Ech giff awer ja bon du kanns entweder esou weider spillen mee dat ass vläicht e bëssen anert Gefill, muss du kucken ne, maache mer keen Test, mir kënnen eng Kéier ja mir musse souwisou elo 20 Minutte waarden oder sou. An Ben leeft da lo rem flësseg. Ech kucken dat selwer. Steam ass bei mir offline grad. Kucken eng Kéier och ze resetten. Ah Stream Stream kucken awer fir eng hallef Stonn. Nee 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 dat ass instant ofgeschmiert. Wow, bei mir ass ofgeschmiert. Wat d'Spill? Ah du bass rausgaang. Ja, sinn. Ech misst awer erëm live sinn. Ja, Steam hat begonnen fir e puer Sekonnen. Ah, okay. Spillt elo och, ja. Mee gesäis du dann elo den Auto sech beweegen? Schéck mer een Invite. Ech gesi lo eng Maus déi sech hin an hier beweegt, där ech grad nogi, Du bass creepy. mega hannendran, gell? Nee, elo bewees du dech, du bewees Jo, dech elo bei mir. fiert, elo fiert den Auto. Du bass am Training. Ass elo de Stream komplett reset, dat heescht d'Qualitéit och am Fong herno erofhuelen, wou s de och den Stream just has ne? Nee. Ech muss endlech den zweete Bildschirm kréien, gell, dat nervt einfach. Ey, de Rolf Jan ass rem do. Also do steet Beitritt läuft do ne bei mir riets dat heescht. Ja mee geet Mir spannen am Goal. Jupp. Oh nee, ech muss rantappen. Oh nee! Ech wollt fueren, mee ech war net am Spill eragetappt. Da geet, da reagiert mäin Xbox Controller net. Fuck. Oh, mir haben Ah. Hunn by the way mol ee Lëtzebuerger fonnt not 2000 Leit ass duerno am gaangen ech hu Beschäftegung mat. Wéi engem Sënn soll d'Spill lo anescht lafen? Also ech mierken een Ënnerscheed, also ech kann esou net spillen, et ass keng Ahnung net net grad sou flësseg wéi wanns de am Fullscreen spills, mee dat ass halt well ech vläicht bësse méi keng Ahnung pingeleg sinn oder wéi s sees. Ech mierken dass e bësse méi schwammeg ass, mee. Dat keng Ahnung, dat ass jo dat ass ech kann kann net grad sou gutt, also ech spillen net grad sou gären ganze Modus. Oh mein Gott, da kann ich ran. Drop. Mee dann brauch ech jo eigentlech och net d'Thumbnail dauernd anzeblenden an nëmmen d'Spill ze gesinn. Wat fir e Thumbnail? Nö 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 nö. Ja fir de Code an esou d'Szenen ze verstoppen. Mhm. Nö nö brauchs du net. Ass déi schlecht? Ech denken och net dat mir esou famous sinn dat d'Leit do wéilte rakommen Ah, mee instantly. wanns du mol enk en Troll hues, du weess jo, du metz gesammelt fir Trollen ze huelen. Ah ja. Ech weess och dat deen a leschter Zäit net méi bei mir sech splécke léisst. Dohier net, spillt och selwer net. Vläit spillt en heemlech am Keller de ganzen Zäit, wie weess. Coming soon. Na ech sinn och net méi dobäi, do ass net ech eppes do gesammelt, kann man wat wëll. Ech hu méi Leit aus Liechtenstein fonnt wéi aus Lëtzebuerg mëttlerweil, so sad. Gar net vill. Lettland, Malta och scho sou oft gesinn, awer ni Lëtzebuerg, bis op ee aner Spiller mat T5 huet sech ugemellt. So sad. Déi kann een roueg also alleng am Stach loossen. Sniff sniff. Jo, ech mengen Lëtzebuerger hu mer schonn alleguerten verdriwwen an den Turnéier. Ah, ech mengen okay. Norwegen ass schold. Verdriwwen, déi wëllen net méi bei Turnéiere matman. Wales ass och guer net dobäi, ne? Déi spille jo och, hate schonn deemools fir. Ja. Pass op dass är Ersatzbeen net geschwë riwwer wiesselt, gëtt de Silas frou. Mir och. Och dann ass all Hoffnung verluer, wollt ech elo soen. Ei ei ei. Mä lescht Kéier hat deen nach matgekuckt, der hat nach Zäit. Dës Kéier ass deen och nicht erreichbar. Huet aner Schichte mëttlerweil oder Vakanzen oder wat och. Keine Ahnung. Ass dann der Halschent ukomm vun der 7000 iergendeppes. Yay. Oh, pardon. Ah, et si 7000 Spiller. Mhm. Ja, okay. Wann s du Team uklicks, steet keng Nationalitéit dobäi, well de Multikulti och ka sinn, ne? Ja. Dat heescht, ech knallen all d'Spiller duerch. Ech hat elo schonn ëmmer d'Hoffnung, wann ech eis selwer zu 4 fonnt hunn. Nach net. Ech hat eis 4 scho fonnt, zimmlech fréi direkt. Ech hun zwar dann Frame Drops dran, mierken ech lo grad. Ja wéi gesot, leeft net sou gutt. Ech weess nach net op ech dann de Stream net wëll ofbriechen. Probéier enker an Fullscreen ze wiesselen. Probéier dann enker an Fullscreen ze wiesselen. An du gesäis OBS net nach, ne? Da muss Ben dir soen wéi dat gesäit. Bei mir ass de Screen och grad erëm hänke bliwwen. Bei 45 Sekonne sinn ech elo. Ah, dat ass jo keen Ënnerscheed. Jo, et ass awer hei flësseg, hues du bei dir in-game Frames. Bei 30 wiesselen ech déi Déngen duerch a bei 34 bass de am gaang. Ja. An leeft d'Spill nach? Jo. Okay. Nice. An wann ech lo austappen? Ech war. Sinn Bei 25 Sekonnen. Lo ass e Ruckler dran, ne? Ech si sou am Goal a ruckelt bei 12. Ass nëmme Casual Jeu. Oh shit, lo ruckels, lo ruckels de gell. Kuck eng Kéier wann den nächste Kickoff kënnt, da weider geet. Tour van PMG an jo, geet virun. 6 Sekonnen, ne? Jo. Lo gewinnt. Ja, da kann ech sou anscheinend spillen. Okay. Den Henker war e bëssen uert. Ja, mee dat ass, dat ass normal, wann Wupp, ech wupp, wupp. austappen anscheinend. Ja, broken. Awer wann s net wëlls, muss et just soen. Also ech spille léiwer, also ech spille léiwer méi flësseg wéi ze riskéieren Frame Drops ze hunn, mee et geet jo sou. Also ech kann och dem ech hunn dem Reaper säin och ëmmer viru verlinkt. Do schénge jo elo 7 Leit sech afonnt ze hunn. Stalkers everywhere. Hallo Oliver. I see you. Och nochmal do. Hues de Video verluer gehat, net gouf erwëscht. Nee, du hast de gegutt gutt. Mir si rëm en Roche. Okay. Ja. Ja. Lo waarde mer op de Win of AN. Ja, déi spillen nach ëmmer 0-0. An Stream leeft lo rëm. Sinn ech lo rëm am Training? Äh, du bass hei nach zweijähriges Jubiläumscreen do. Zweijähriges Jubiläum? Maja, eben den Haaptstream, wou riets nach, lo gees de Training, DFH-Stadion bass de ragaangen. Ah, du schwätz vum Menü. Ja, Menü, sorry, dat Wuert ass och sou schwiereg. Da fiers de d'Mauer erop, Ja, da okay, fiers de also, 45. Nice. Dann schaffe mer mol esou den Dag iwwer. Si awer voll midd, ne? Ja. Wéi deen einfach nach de Screen-Dingens eraklickt geet op Twitch. De Bracket. Ja, dann Enn September gëtt sech zwéi nei Bildschirmer gegënnt. Wéi ee Bildschirm géifs du der virschloen, Reaper? Sich der een mat 144 Hertz. Okay. Déi sinn sou ab 200 Euro zwar. Also du brauchs jo keng zwee, ne? Du brauchs jo nëmmen een. Nëmmen een, mat deem wéi s du spills. Zwee eigentlech. Ja, nee, ech sich der een normalen, ee fir 100 Euro, vu BenQ oder sou, oder Acer. An dann an dann den den Haaptbildschirm géif ech der een empfehlen vun 144 Hertz. Dir géif der och den JT empfehlen an den an wéi se alleguerten heeschen, well dat ass wierklech eng aner Welt, soe mer esou. Déi sinn ab 220 Euro oder esou. 100p vläicht, keng Ahnung, 24 Zoll oder 24 Zoll, 144 Hertz, 144, well déi normal hunn, déi normal hu 60 Hertz. Ech kann dat séier erklären, dat déi weist der 60 Biller pro Sekonn un, och wann s de lo méi FPS in-game hues, déi weist der Bildschirm weist der trotzdem nëmme 60 Biller an der Sekonn un, a bei 144 Hertz sinn et der 144 Hertz Biller. Wéi? 92 méi ech mengen ma ech weess et lo net ech muss et grad ech grad kucken wéi ech grad hunn ech mengen si huet awer och 104 Hertz. Dat kanns du nokucken wanns du um Desktop gees. Ah nee. Ja, wann du um Rechtsklick Desktop Nvidia Systemeinstellungen kucks. Desktop? Systemstell. Ähm, was du um Desktop einfach Rechtsklick mëss. Ähm, Und dann Nvidia Systemsteuerung. Ja, ich weess, äh, d'Spill ass am Virdergrund, ne? Äh, an dann Nvidia Systemsteuerung. Steuerung ganz genau. Mhm. An dann kënnt, äh, bon, ech weess, bei mir poppt direkt Auflösung änneren op. Ja. Bei dir och? Ech hunn drop An dann, gedréckt. genau, an da gesäis du do bei mir zwee Bildschirmer, also bei mir sinn zwee, bei lech een. Ah ja. An dann, da gesäis du do riets halt Aktualisierungsrate. 144 Hertz bei mir. Ah ja, du hast bei mir 6 Hertz an kann och Mhm. nëmme 6 Hertz sinn. Äh, Ja, okay. ja, ganz genau. Okay. Wéi gesot, kuck eng Kéier do. Ech hunn erëm ee fonnt, yay. Yay. Nice. Nein, huet awer guer net gespillt. Bracket not available steet hei. Dann vläicht spillt en net haut. Bah, ech hunn och vun haut NA eent, also EU eent uginn. Okay. Dann ass och dran, könnt Dir och matstalken. Let's get Switch. Fuck, wat hunn ech gemaach? Bis wéivill Auer muss mer elo waarden? Bis eis Géigner fäerdeg sinn. Okay, da ginn ech nach eng kuerz AFK. Mhm. Mhm. Ah, Delta X. Also eis Géigner. Ja. Ja. Okay, ech aktualiséiere mol. Ah, rëm do. EB. Bei mir steet awer nach näischt. Ja, Check-in an 8 Minutten. Lo, lo kann man Check-in. Ah, disqualifizéiert. Ah, disqualifizéiert, dat anert Team. Hä, wéi? Si sinn. Hä? Nee, déi, déi haten. Äh, ech krut Ah, mäin okay. net wierklech, mä. Dat, dat war och hiren éischte Match. Dréck ech op dann? Null. Wat? Drécken ech op dann? Check-in ass verschwonn. Moment, Ja, Moment, Moment. Check-in ass scho fäerdeg. Ah, Check-in ass Muss fäerdeg. elo mol nach de Raum opmachen. Mir sinn Team Orange. Okay. Ja, mir mussen de Raum opmachen. Mir sinn, mir mussen, jo, to create the room, ah, scho rëm. Du hat, ah, du däerfs net op dann drécken. Ah, ech hunn op dann gedréckt. Dat maache mer eréischt, wann de Raum op ass. Ja, mee keng Cute, Ahnung. Soss instant. war ëmmer Check-in jiddereen an op eemol net méi. Jo, nee, elo geet do, wann een Check-in mécht. Ah. Maja, good luck fir ären zweete Match. Mute mech dann erëm. Jo, merci. Merci. Wou sinn se schon? Ah, de Brian ass och lo am Stream. Delta X sinn schéin hiren So, wat si mir? Mir sinn orange. Mir sinn orange. Wat sinn. Oh shit. Nee, dat wëll näischt heeschen. Na guer näischt, ne? Mä. Ech mengen ech hunn Delta X scho puer mol an der SL gesinn. Kënnt mer sou bekannt vir. Ech krut nach net ee groussen Boost. Lo net direkt. Oh. Ah. Okay. Dee fléckt gutt. Nice. Ja. Fuck. Oh, lol. Nice. Okay, si elo ready. Okay. Oh, pardon. Ah, ech treffe meng Ball net méi. Stand an de Goal. Draufkommen. Schued. Also net wierklech. Concession. Ah, net getraff. Oh mein Gott. Zweite Mal. Ah, schued. Ich jungle einfach so dumm ronderëm. Ja, ech goung och sou hannert him nëmmen no ze kucken. Ja. Okay. Ah. Fuck, null reagiert. Ah, oh shit. Warte, ich pushen trotzdem. Aber. Oh mein oh. Gott. Oh mein Gott. Nee. Oh mein Gott, ich hab Oh, dat ass awer Fall. Op alle Fall. Jo. Ah, Spall op automatesch connect. Ah, Millimeter. Net do. Ja. Oh, geht ran. Oh, der. Oh, oh. Super. Oh mein Gott. Oh, nice. Gut, gut gesehen. Kann jemand. Schon so etwas. Oh ne. Ech bampel, ech war mat null Boost ewéi fort. Gutt. Oh. Do ass bal nach geklappt, dass ech nach ze krut hunn. Ja. Oh, sorry. Warte, den muss ich holen. Nein, net scho ran. Also, déi man lauter so Goler. Vill, vill ze séier geet. Also, ne, dat war hie souguer. Ja, natierlech, den huet ofgeblockt. Ech och keng Zäit ze reagéieren. Ass hei een? Ja. Ja. Ech och net. Oh, oh, okay. Net wierklech. Oh. Was? Nee, nee, nee. Ah, ech hat Ech ginn hannen. Nee, das ist von genau. Oh mein Gott. Ah, jo, den éischter. Oh! An da pinschen déi zwee nach de Ball do raus. Ah. Ah, shit. War net séier genuch. Das war, das war so klar. Das war so en typisch, das ist so en typisch Joé-Fehler, so. Soll ech goen oder soll ech net goen? An dann hunn ech. Ja, mä et huet net séier ausgesinn. Also net séier genuch. Oh, ech war hannen. Ah. Ah, schued. Ah, si hunn och gutt gespillt. Virum Goal hunn se virum Goal hunn se gutt Bäll erakritt. Ja, mal kucken. Komm elo. Eieiei, dat kann elo laang daueren. War jo jetzt och drun, ne? Hm. War jo do drun. Just Gamer 10 hat sech och ugemellt. Äh, huet awer keng, keng Ekipp fonnt. Hat jo schonn deemools hir Problem, datt e Krämpes huet. Gutt, mir kënnen eng hallef Stonn Paus hunn. Awer sou kuerz? Jo, wow, Minimum, Minimum soen ech. Ah, Minimum, ja. Minimum, jo. Ja, bah, et sinn och manner Ekippen haut, déi spillen, 4 Deeg verdeelt. Mm, ganz genau. Mä dat awer wierklech nees kéint direkt eenzeln drëm, déi zweet Chance oder Poker da. Wat mengs du? Maja, nächste Sonnden direkt, direkt erëm oder Poker da eng Woch elo Nee, nee, waarden? mir sinn nächste Sonnden ugemellt. Mir muss, mir muss, mir mussen. Ah, mussen, okay. Mir mussen. Eng Kéier kënnt se och. Jo. So, Ben. Plus, wann den Daniel an de Gilles sech géifen, nee, de Joé an den Daniel sech géife mellen, kéinte Ja. kéints de entscheeden, ob de Brian matspillt. Mee spillt hien net automatesch mat? Dach. Ah, okay. Et ass eben keen emol Dress eng Ekipp hat Ah, vun sou, ech ja, ginn ech ginn net okay. ech ginn net 2v4 do. Ja, mee huet den Daniel da scho geäntwert? Nö, ass ze schei dran dofir. Well et wär grad gutt, wann déi nei Memberen eng Kéier. Jo. Ech war si Splatoon oder Mario Kart? De Problem ass Mario Kart a Splatoon sinn zäitgläich. Wierklech? Ja. Dat ass domm. Theoretesch géif et opgoen. Theoretesch, ja. Oh, ech schéngen eng lëtzebuergesch Ekipp fonnt ze hunn, eng weider. Déi 5 sinn déi, mir sinn déi zwee oder wat si mer gewiescht? Mir sinn déi zwee. Bracket. Hues de Wénke schonn? Ja. Na, nach 1000 Spiller, dann hunn ech se all eng Kéier duerch gehat fir haut. An do ass nach een. An déi Teams. Déi goufen disqualifizéiert. Ja, déi si erëm net opgetaucht. Ah, ech hunn déi ganz Ekipp, ech hunn déi ganz Ekipp zesumme hat och. Déi sinn disqualifizéiert. No, Lëtzebuerg alt, ne? War jo am Contest och sou, wéi vill Ekippe sech ugemellt an dann hu. Ja, mee RLCS ass eppes anescht, Mann. Do ass souguer e Streamer derbäi gewiescht. Bah, souwisou, am Contest ass d'Chance méi grouss, hei am Land Suen ze verdéngen, Ja, wéi an der RLCS. dat stëmmt och. Dat stëmmt och. Rëm do. Wann s de eppes op de Schells a gutt anstänneg spills. Plus verschidden Niveausdivisiounen, déi mer haten. Naja, wann s de RLZ dech och sou vun der beschter Säit weist, GG, ne? Da si mer haut warscheinlech déi eenzeg gewiescht. Tja. Ech hunn nach zwee Lëtzebuerger fonnt, déi keng Ekipp zesumme krut hunn. Ben, weess op op wee mir waarden? Op de Winner of UK. Okay, easy. Hä, misst et net de Loser sinn? Ah nee, ja, nee. Dach, mir sinn. De DK ass eng Loser Bracket, oder? Ja, ja, richtig. Ja, erëm en Facebook-Post nach maachen. Oh, gëtt wéi eng Ekipp, déi Team, Team Clickbait heescht. Okay. Et gëtt och Enter your team name. Nee, Penguins sind disqualifizéiert ginn. Nee! Ja, wéi wéi Oh. du net mat hinne gespillt. Ja, wierklech. Déi war motzeg, well se gesinn hunn, Pingo ass bei TL, Ja. RIP. Sidd Dir elo erofgerutscht do? Oh Mann, dee muss awer nach wierklech laang mhm. waarden. Ja, ech weess net, wéi laang, wéi laang kënnen si waarden, bis ech Check-in maachen? Eng Véierelstonn oder wat? Ech mengen, et waren 20 Minutte bei Iech 20 och. Minutten. Ja. Oh mein Gott, mir sinn EA. Hat mir also Game ass EA. Ja. Okay. Winner DK. Dat ass dann uewe eng Winner. Nee, dat Ja, et ass de Match virun iech. An déi waart och nach op den Ah, Match okay. drun. Dat heescht 40, 45 Minutten dauert dat do elo erëm, ne? Ja. Derzäit kann ech erëm d'Post gemittlech maachen. Ah, da kucken ech bei. Nee, nee, Team Firewall spillt ja haut net. Nee. Ah, Erik. Hm? Kinns jo, wat mer grad afält, du kinns jo däin aktuelle Bildschirm als zweete benotzen, da brauchs de nëmmen een ze kafen, een neien ze kafen. Ja, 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 ja. Ja, ja. Nee, ech Brauchs du wäert keng mer zwee einfach nei ze zwee kafen. neier gönnen. Ah, lo goufen. Well heemlech en drëtte Schierm och. Nee, dat net, mee da schmäiss ech déi Samsung-Schiermer op d'Säit. Dat sinn déi Reserv. Okay. Deen ee geet jo guer net méi, well do anscheinend Kondensatoren RIP sinn. Ja, Kritt net méi do genuch ass, Stroum. ja, do ass den disqualifizéiert ginn. Ja. Ah ja, richtig, Team Firewall. Ja, ich will im Stream, was ist denn Desktop Sound? So. Ausmachen. Mhm. Stream leeft nach. Ja, ja, ech sinn net am Spill. Mhm. Misst sou e wäissen Auto sinn an de Ball, ne? Ja, ja. BB. Yes. Mhm. Wéi wars du deemools nach ragesprong, oder? Mhm. Hey, mir huelen dee Match, komm mir wielen genau deen, well de genau dee Match, dat ass deen, deen op kee Fall schif geet. Bam, schif gaang. Rocket League Night 2. Genau dat nämmlecht, mat Traditioun. Traditioun. Ah jo, richteg. Mir hunn dee Match grad ugefaangen an dann ass den aneren natierlech och rëm ugaang. Jo. Ah, Merde. Lo wou ech drun denken. Sou, lo kënnt der rëm schwätzen. Stream war alles gemutet oder wat? Ja, well ech en anere Stream gekuckt hat an do leeft oft Musek déi net copyright fräi ass. VGL du häss se einfach lafe gelooss. Laanscht der Kratio ne? Misst lafen, ech hu just e Problem mat Rocket League selwer dat ech net ka spillen. Ech weess et net, ech Black Screen am Spill. D'Musek leeft awer am Hannergrond. Siehst du grad Reaper oder? Ech wollt lo. Man, uh, nee, ech wëll keen Auto kafen. Ech man competitive. Manfield. Fortuna. Ey! Déi Dudes, déi lescht Joer ESL matgemaach. Voilà, geet mäi Spill och. Ah. Lol. Ja, dat war net néideg. Ja, mir hat Muss sowieso de net Salz gekritt. verstehen. Stunde ist. Ah. Oh Gott. Joe, du kanns raus. Ja. Oh. Der hat gebombt. Ah, wie war das denn? Hm. Ja, schön. Ech krut ass net esou gaang ass wat ech gewollt. Et huet net reagéiert. Oh, deen Ah. nice, Mann. Heckpass? Flach. Schön. Oh, sehr gut. Lift. Oh, der geht nur hannerzeg. Schöne Boost. Nein. Oh, oh. Dann huet hie gutt matgeholl. Nee, nee, ech hat Accident, mee ech hat nach de Ball krut gehat. Scho gesinn. Jo doch. Ah ja, Ech hat mech nach äh, nach gerett gehat. War e kleng Accident, net groussen. Cool. Wünsch Mauer. Oh Gott. Boom. Oh. Oh, pardon. Oh. Wollte net an sech hunn. Ah, okay, gut. Oh, Drake fuert bis Zäit. Hopsala. Nice. Schnell héieren, dat heißt net. Ze déieren. Ja, du kënns awer. Hm. De Boost ass der haart genuch. Ja, zwar. Ja, mee du muss soen, dass de do bass. Soss muss de Häerzboost huelen. Oh nee, nee, nee. Oder déi Musek dénge do. Konfetti. Ja, si hunn hire Match ugefaangen virun enger Minutt. Ups. Oh. Gut. Ah, nee. Ah. Ist nem gut. Oh. Autsch, ech hunn Accident. Shit. Oh fuck déi Mauer, äh de Plafong. Oh. Holy shit. Du bommst déi aner fort. Wee weess. Oh! Ech mellen ech melle casual un. Wat ass dat? Ech melle casual un. Nee, Mann. Ja. Ah, gutt probéiert. Ja, wer sollte wieder kommen, gell? Ich hatte vorhin noch zu noch ganz frisch. Ja, shit happens. Oh lol. Nee, nee. Ah nee, was für ein Kick. Oh, nice. Ah, Lecker. Oh, schön. Muss eppes soen. Ja, muss eppes soen. Ass dat net? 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 Ah, do! Oh mäi Gott, wéi en Oberschëtz. Hat mer bal e richtege Pass gemaach. Uh. Hie kënnt zu zu Freestyle geflunn a verkritt am Schluss eng Demo. Ah, Mann. Ah, damn it. Pass op, pass op, pass op, pass op. Oh, nice. Ja. Ech weess net firwat, et war futti geet, gell? Ech war guer net sou schnell. Ass egal, en ass geplatzt. Oder ka sinn dass e Brems gedréckt huet. Ja, ka gutt sinn. Geet och schonn duer. Ah, okay, waart ech gi ganz zréck. Okay, muss ich bëssen hëllefen. Joey, lecker géint d'Mauer. Reaper zréck. Also. Oh, net. Fuck. Oh nee, wéi schlecht. Ah, what? Oh, pardon. Okay, nach. Uh. Ah. What? Oh shit. Mir maache weis. Oder och net. Déi war overtime elo. Ass sowieso nëmme casual, ne? Ja. Ech hu gesot, ech maache léiwer esou wéi richteg halen. Ja, ja. Also. Cool, das dann, ja. Hei. Das war gut. Ah, Den Schwupp. okay. Oh, ja. Sou salzeg. Sinn se nach um Spillen oder? Nee, bei bei denen steet nëmmer 0-0. Ah man. Overtime. Overtime vun 10 Minutten. Mhm. Hallo, has de gëschter Karma säin Team géint Garrett G säin Team gekuckt? Nee. Holy shit gell, andauernd an d'Overtime gaang mat 0, 0 oder sou Szenen an sou laang gekämpft man. An dem Santa Anna Dingensbums do. Mhm. Gib Revanche. Oh. Eng Kéier blo. Schön. Hat se geduecht. Oh mein Gott. Ah. Okay. Au. Sorry. Lol. Ich hab immer das hat. Ja, ne. Wollt duerch ditchen, mee dat sinn der sech och am Gouscht. Was? Oder so. Mind Games. Hei.